Saglit lang. Yay! Hindi, Adam mo. Yay! Wow, sana all. Walang extra. 100 yata. Yay! Di-divide ka sa bisita, Arlen. Arlen, akin na itago ko. Labot na takpan. Nangagitatan. Nangagitatan. Tinmukal namin. Awan na. Ay, play money. Akin na. Play money. Yung may sangit nga ako. Tawagan mo mamaya. Kahit may cake na ka mo. Pwede. Beautiful cake. Pwede na kumain. Kain na. May maganda kang picture kanina. Pwede rin picture.